taramno chobago loinana khurumjari asigi wari asigi mamingna hingchabigi mataroi heloi nupi wari asiku ibirakpa athoba maite numidang wairamgi matamni isingdu khu yoba kangli turelgi soimang amada masamana iphan phanba matu chomba wangchawba nupi ama matomta ngarang nganglaga soigi ludu kairi sidi hangoi ngaktani na o lin kharo amadi yawrine nupiduna lin kharo adu mangak samadu taplongna phai aduga maya achawba aduna lin kharo adu mayai tikangda job longna chiklaga sai hawe sidi nupiduna lin adu charingaida arapadagi masamau phaba nupa amana nupi aduda singjang amana hajindana yansalai singjang adu soimangi yungliba uyung aduda job longna pallaga theli nupidu chawkan lauraga chenki dang ingonda tanarakano hainade ayo nongnini gi matungdani asukpa narak mongsong amada masamana iphan phanba makong mukut sing aduna lam muk sangba wang chawraba matu itom chomba nupi adu singmut singdu haidok tuna chatli masa pumbaso isingna pongchot chotli aduga magi khonjel aduso nupi amagi khonjel natte matomta amukso ngarang ngangli hakchangsu loina chotli magi asangma makhut amadi achawba khujil aduna managal aduda amuk lamnaga sukholi sarumati nai ayo isu thoine magi ido manam amuk sanami taibang migi ina manam nushibe heli kuthak-tagi yong amana hijabi ui asongwa mafam aduda ngasaidagi ngarang nganglaga chatliba adu hingchabi aduna yong adu higatlaga u masa ama proklauna theklaga langsinki he yong nang pharaga umsai saibra ha yong dusu utuptuna panbadagi uwa lauraga upambi amadagi amada phan jongduna chenkhre hingchabi adu upambi achawba amada khujil achawba aduna tap pairaga kakhalakli aduga u masa amada phamli taibang mi chagadaba yam leiri yumda hanba yadri taibang mi singse maru phangna muthakki khangani makokto prok laungna umsai saige hingchabi dum matomta ngangduna goro laungna nakhoklaga tumkhre hingchabi aduna tumlingaida u makhong aduda taibang mi khara phamlaga wari sari tomchauna noigi wari do amta tokhuni sana jawba nahan nomaijing numita makhalekagi tada mangonjaw hegi imungi miyoisingdo makong amada yaudubida sumang aduda duna loina leirame haine adugane masusing adusu amata leiramre hairine masamdi khara tarame hai khongji kharaga adu sana jawba haibiu tada mangonjawgi machanupa yaimadudi numitudagi thiba khangre haine mayumdaga hanjilakidre haine nahan magi imung manung nupi angang loina siraga leirambadagi ngauraga chakrabra khangjini tawrisi mabuk mara tapa angang ne ngaura pore tako yaimado nupana ha amana ngaromoide khura farak yam tabani yaimado pangalau sing wataba yambani ado saura dinata yamna chadabani ko yaimado san gari hulliba nupani makhutane hainau pambi chawkhrabado nombada teklibani aidi yam talibo khulsida kainomadi soidana thoklani magi nushiraba machimana mama mapa nupi angang loina siragabu yaimado kainomdi tawrakani ko mire sara amadi soidana sirani nupa macha amana pupu minaga hapa oiramladi sagaido loidoribani ko adugane sanga hingchabina chaba hapa oiramlaganane hingchabigi sagai jat adumane pungtum tumladabane sana jawbana tallibo angangsa numidang simadine nupi angang amata mapal thoknaba yadre adu dada ngarang ahing aikhoi anong poktorba lumda leiba ita macha tureldo marildo dane hingchabi gumba manba nupira nupara khangdaba khonjel amana lawdana chenbagi makhol ama tai hainai ne
ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯔꯥꯎꯕꯗꯣ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯉꯦ ꯑꯦ ꯃꯤꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯞꯅ ꯍꯤꯞꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯏ ꯑꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯃꯀꯣꯛꯁꯦ ꯎꯝꯁꯥꯏ ꯁꯥꯏꯔꯗꯤ ꯍꯥꯎꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯀꯣꯛꯁꯦ ꯁꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯅꯨꯡꯗ ꯐꯛ ꯂꯥꯎꯅꯒ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯦ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯌꯥꯎꯏꯅ ꯊꯥꯡꯖꯧꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯪꯒꯟꯗ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯌꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯔꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯁꯣꯏꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥ ꯍꯨꯜꯂꯤꯉꯩ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯂꯪꯉꯛꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯁꯨ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯎ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯈꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯣ ꯎꯊꯛꯇ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯒ ꯎꯖꯥꯎ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯅꯩ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯗꯥꯗꯥ ꯎꯁꯦ ꯌꯥꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯑꯅꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯌꯥꯟꯕꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯁꯤꯒꯤ ꯎꯖꯥꯎꯁꯤꯒ ꯌꯥꯜꯂꯗꯤ ꯆꯍꯤ 2ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯤꯡ ꯊꯤꯅꯔꯔꯣꯏꯍꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡ ꯈꯨꯐꯟꯁꯦ ꯃꯤ 1,000,000ꯃꯨꯛ ꯎꯔꯨꯝ ꯂꯥꯡꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯎ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎ ꯌꯥꯟꯗꯕꯤꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯪꯗꯕꯤꯗ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯈꯔ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯦꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯇꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯏ ꯌꯥꯔꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯜꯂꯗꯅ ꯑꯃ ꯆꯥꯕꯗ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯦꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯁ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯝꯊꯤꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯛꯐꯝ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯩꯒꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯊꯠꯂꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯄꯨꯝꯃꯝꯅꯤ ꯃꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯍꯨꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒ ꯏꯪꯊꯍꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯩꯒꯦꯗꯣ ꯇꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯪꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯤꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤꯔ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯣ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯛꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯁꯤ ꯇꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯇꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯎꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯅꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯨꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯌꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯇꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯇꯨꯝꯕꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯣ ꯎꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯂꯩꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯐꯤꯗꯨ ꯐꯔ ꯐꯔ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯡꯗ꯭ꯔꯩ ꯂꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯅꯔꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥꯝꯕꯤꯅ ꯍꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯔꯧꯗꯤ ꯐꯥꯔꯦꯍꯦ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯁꯅꯥꯝꯕꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯅꯦ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯒꯤ ꯇꯥꯗ ꯃꯗꯨꯅꯅꯦ ꯉꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯅ ꯗꯥꯎꯁꯦ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯟꯗꯝꯕꯤꯅꯥꯅ ꯇꯧꯒꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜꯗꯣ ꯉꯥꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯉꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤꯅꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯗ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯀꯨꯟꯖꯔꯥꯁꯤꯅ ꯍꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯣ
Moi maridu turel mayai aduda ngadu phananaba hotnaringai turel leiragi mongsong amadagi hingchabi aduna moi marida yenglaga leirami nupising adu hingchabi do ubada kapo lawo tawnarami hingchabi adudi moi marida munna yenglamlaga turel da chongthaki hingchabi aduna turel da chongna moi marida maya adu higatlaga masam manadu nushit mayolda phara phara hairaga makut ani aduna humdrak taraga amuksu nokshilami moi maridu nga longdraiga langthoklamlaga urau tharau rauduna kap tuna chenarakle nupi singadu magi thokpa thingnaba mi singna wari liri adubu kana matana wari du thajaramde mauna ha amana machin thiri oiramni nga khara leiramni adugine aikhoi chattanaba kinaba haijaliba oiramni aikhoi so a cherau ching makhagi kaisibi patane lairil kuli haijalido aduga chamane haying chalu ibem jana karamba turil dano iche mangobe ado iche kaisibi patine tasengna lairil kuli hainabani ko ho a mamangi ne poloigi itam macha maril dudani hingchabi ne buturil mapanda bulaina bro moidine anarak mongsong marakta umang wamang da laigataba aduga hojik matamdabu hingchabi thengnare kaina machin thiba saradan lai phawba leitraba matam asida hoi mani iche nga kharabu leiradine lairin thengneyega adu thengneyega ada thengneyega haying chaluse kaisibi su nairusi moinu pi mari adudi itamacha turel adugi maril dada nga phaba chatke khankhidre nongma sanambi langbal leima chandambi kunjarasi moi mari do hingchabi na hek leiba narak mongsong lomda I phanba laklami madam aduda su hingchabi adu leirambadagi chenaraktuna laikai khul aduda hingchabi gi wari sing adu salami yai masu paw adu tarami mayamna hainaba wafam sing adudani aina nang koiti thiraga hatok toshi yai masu singjang phajaba ma puthorai aduga thangpheng nungda maya adu kanna takli soimangda thengnaba numituda nang aigi singjang asina palamnabadi khangadabani nathabak nangalada haktokodabani laitin thajadaba maingobiga ibem chagadu itamacha maril aduda nga nairuraga kaisibi patpalomda amuk lakle tasengna kaisibi pat adudi lai thoba mafamni mafam adu khulgi miyoi amatana lau uba ngamnadabani lairil na kay ama yolaba matungda kay adu chaba ngamdabadagi amuk othoknaga thamlami haiduna kaisibi kaukhibani asamna ahal laman singna wari linarambale maingobina ibem chada khwangche se phajana amukta hana cheksina kisin ki ibem cha si wurabari yare lakhong se lekhom taba makhai naiba yarani ibem chana ije ai hana kumamage nang a mamangdagi khontharo hoi ai mathak lomda chatle ko ibem cha kanana amuk nairamlaba jano lakhong sida mami se sangna neiraga chalisina Laukongdugi matol loisilapna kaisibi lokolgi komjaw achawba ama chingyada lay aduga komjaw aduda jinglomdagi lokumba makhul ahoba achawba amasu ising chentharae maingobidu komjaw aduda lai lokonggi singanei basidi komjaw se loina tasiledana chawkhraba komni ne siso adubu kommayai siso korokoina lairil mathe komna naire siso magi kunjarasi hoi sanambi hoido soidana yausilamlani khange ibem chalaktrine sida ai hana hekta nairage nga singase phadok haurage komjaw aduda isang phumdi su khara tawduna lei aduga kabo khangsu yamna hawi maingobidu komjaw adugi mapanda leplaga haibi pambi sina marolama yubane ai ko ibem cha maingobina komjaw aduda kumthabada makhong adu buru puthai aduga ing lawi is ingine sidi lekhom sisu khwang yawi maingobina longdrai adu hek inbaga komjaw mayai dagi phumdi sing adu haifet lenglei aduga kabo kangsing adu yet oida hairum tawrai maingobidi komjaw adugi mataida longdrai kana elli as phajare ukabi sidi maingobidu ibem chada amomu su yengli ibem chade kongwa macha amada longdrai kholi maingobina is ibem cha lakpana hanba tare komse sasalauna thongnaba hana hekta khondok laki is
Ngamusidꯤ fajarehe. Horen lapu iromada hapage. Nausek amata ngalaklabadi chap chanarani. Maingobina komjawadu toina lengba aduda. Komjawadugi kabokang maraktagi lairengi mayanglen ama sangna marang turang tapna dakhalae. Duga mareng chale. Maingobidu sahum ama phangmogumna ko mayaiduda tapna yengi. Kaino hojikiduba? Ibem chalakwana hanba tare. As. Nausek laedana. Nausek leba patabu lairenbu leba hongnabro. Nauseki mahuse kali hainaribani. Nausek na chikpada lairen phau si hairibani. As. Khong sisu satpa yadrene amu. Maingobina makhongdu satnanaba hotnaringaida lairengi managan adusu tapna lupthaki. Maingobina makhong anidu ising manungdagi satlaga lungdrai adu khongadabagi makhong adu ising manungda lengbaga. Lairen aduna maingobigi mapaikalda joro joro khechilai. Maingobi swai lawe. Karino side. Kai hoizano. Maingobina makhutu ising manungda humlaga lairen adu tap tap paisalure. Lairen do kabokang marak adudagi makhoktu tapna thangalakle aduga marai adu phipi kame. Maingobido lairen makhoktu ubada masa pumba sajeng hoba makhai nikre. Maya do kongol karakle aduga lungdrai do isingda tapna thadaki maingobina kaplaga. Kari matawno he umang ai. Ay di loy na ngaside. Ibem cha nang yumda halo. Chawraba lairen ado maingobido munna yenglaga marai do phipi kamlaga makoktu tapna wang thangkalae. Aduga maingobigi mamai mamakta naksilae. Maya do launa kathorai maingobigi makok ado tap launa lae. Aduga maingobigi masa pumbado mayana ok-oktana yosinki. Aduga komjaw aduda lairen do amu tapna lupthakre. Komjaw adu so pumnai naire. Somdana ibem chadi maingobido kauri. Ichi maingobido na kata yokraba jana. Mamang lumdaga kakhakraba jana. Ho iche maingobi. Tabro. Kaubuga kumdisina kaithawra jano. Komjaw rumda soidana kumlanbani. Aiga chaminabani. Hairoina haidabani. Ngada yam chobe. Komdusu mana soidana naiba horamnani khangi. Aisu naisiluki. Mabu phatabagi hongnabi. Lairinaga charaga siramani phagadabani. Somnu siraktaba. Nganina. Chakhom ama phau pharoi tawrise. Komdudane jomek chungtharaga nei khaiba. Ho iche tabro. Khomo haibani nangbo. Ibem chaso maingobido kauduna komjawromda lae. Maingobigi longdrai tungolga do ising mathakda tawraga leiramba do ubada. Isingda lupa yamna haibani. Kabokang marakda makokli khalaknaga soi leiramgadabani. Ising manungda lairen aduna maingobidu othoknaga kabokang marakda frulawna kamthorai. Maingobigi asiba masado kabokang marakda tawraga lei. Aduga chawraba lairen adu thek tuna kabokle marakda chatpa horakle. Komjawdu isingna thok nomi lairai mapalda ising ipomna jom yaisile. Ibem chadi ising lengliba adu ubada maingobi oiraboi khanduna masa komduna kumtharakpaga. Kabokang maraktagi lairen adu makoktu thingalaklaga maraidu phipi kamlaga sangrong sangna masadu thek tuna ibem cha tamna chinsilae. Ibem cha do lawraga komdudagi kakhanaba hotnari adubu lairen aduna ibem cha gi makong adu phatlawna umlaga ising manungda chingthaki. Ibem cha chingthaki pada ising mapalda kongol karaga lehowi. Ngaihaki matungda maingobigi hakchanga ibem cha gi hakchanga do kisibila kulgi komjaw adugi kabokang marak aduda punna tawraga leiri. Kulgi miyoi kharana moi anigi hakchanga do amuk thengnabadagi kuladugi miyoi amatana ayuk nithil phawba mapal thokna khidre. Sumangdagi hindokna khidre. Nga phaba maridugi waso thajadaba miso dum yawnarami. Sana chawba khuratom chawhoisu uyalaga imung thakpa miyoi singni. Adubu makhoi sing adushu uyanbu chatpa kinarami. Nongmo nungthil ama khuratom chawdu sana jawbugi yumda lae. Sana jawba karam tawni. Nga phaba tokraga hanjilaktaba mishu yawrin he. Ado nupi anido nga yam chopani. Iraknaraga siboiramni. Ado wa amana mamang lekai romgi nga phabi mong mariduna hairibadubu chumdoriba tawrishiba. Hingchabi ui haiduba. Tada mina udabanina hekta thajaba yaba nateda. Khulgi yamkhraba miyamsina nongmata udraga moi marisina hekta ure. Moina
lamit tumit koiba haibado oidana ado sana jawba aidi nahangi ujaw pambido yanba pamini he ibani yan thalasitana nang kari khaligene ha dada aidi udo kaya yaningba phaude nahanuma umakhong aduda ekhoina phamlingi yongumba amasu mathakta ka khatkibado aina haifet uho saw chegleibanina udo amu pamuri batada yongna yonggi leifamda leija sanine he migi leifamda yong leirabadi tan batabanine yongna lubro natraga ekhoina lubro aduina teda tada u ya anthatba haibasimaktabo afabadi natedana adugi haizabani thaina ekhoina ngangoiringe matamda umaibi sangu sangu atia mathakta koina koina paibada hojiti ukhidre wa maton nasik tera pambi matol singda urok chobul chobul tongmudusu hojiti ukhidre khura tomchongna sana jawba uche oya sanga hingbudu na tene he mi hingbudu ni ne maru oiri basa kana de mu udu yalu rasilo shilo aine yumda ngairam bage khura tomchau tu chakre sana jawbu do mako kholaga le hawi khura tomchau gi uyan bagi wafam adu sana jawbu gi nupi ne di yadre sana jawbu gi nupi na aidi mapan thoaning je mai mapa aduga amana sanga uche uya singse karisu kanada bagum urani aina jatrabaso kaubu hekta laktori bane nahan gi dusu aina yala roisinane themaga puraine to haibaga tawbuga singjeng si paraga lai khura tomchau na la oni nang musana jawba hoi hoi tada sana jawba do magi nupida yamna tanna yengdaga lebak le singjang dom do puthorokera khura tomchau ga sana jawba do ujaw hoba mongsonggi lambi adumda lakle somdana yaimado nongpok torbalgi itamacha turel marelda namit khudenggi hingchabi do lakpa ngairami yaimado magi singjang ado umada ngaraga phamli yaimado turel marel aduda yengdaga ini sanambi hoina thingnei haido swaisi natro aduga ibok mangobi hoina kadaida thingna hingchabi duna amu chathokriba hojingna mo hingchabi do kaida lorkraba phamaga malak pangai bane di khanare matam mangna bane koithi thi ki khang nang hatana di ai hana sikhiru he hingchabi yaima do magi fajarba singjang ado pairaga turel dagi kakalakpa aduda khura tomchoga sana jawbaga khunyagi lambida lamna chatliba ado yaimana urami yaimana khura sana jawbaga pupu tomchoga sida numit chabyungba sida kaidana chalisina hingchabiduna soidana chathokpi ki batarego moi ani gi maninde inaraga hekta thiragi khangani moi ani jaba thorakpada hingchaba da thengna basu yai yaima do ahal ani adugi matungda tapna inarae somdana ujaw pambi aduda hingchabi adu hamenga machaba loiraba matungda tumpham usa aduda khot ani du yantharaga kanana khoktuna tumli umakhong aduda hameng makok adu su tari lambida tomchawna sana jawba dada yam nokningba wani da aina haigadori base sana jawba do tomchawda yenglaga haifet ka sunoi aduga lambida amu yengi tomchawna karigumba ibani na chatpasida hingchabi do thengnarab nang kaidonge sana jawba do noklaga dada aidi phara hekta purakadabani tomchawna sana jawba da yenglaga ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯈꯨꯠꯀꯥꯗꯣ ꯁꯥꯡꯗꯣꯡ ꯁꯥꯡꯂꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯃꯇꯨꯒ ꯆꯣꯝꯂꯗꯅ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯔꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯁꯤꯡꯖꯪꯃꯨꯛ ꯆꯧꯔꯒ ꯎꯃꯪꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯅꯪ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯜꯂ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯣ 사가이나 자보 이런 부수 야이다 다다 야이무소 아할 아니두기 마락다 감검 역실레 톰초가 사나 자보고도 와리 아두다 짜나나 강프레 강이 톰초나 얌나 바칸나 그이노 야이마 강이네 해낭보 이씨 부부아 구라 가이자 도이노 누미뇽 부시다 사나 자보 얌나 딴나 야이마 우 야로게 다 톰초가 kaide unu yadu de bukora yobu yokshilak to adagi ujaw se asini yadu se yai madu ujaw tu dam munne yenge kura
Asigi usidi yalhaningde ipa ipusingi warida helloisingi leklamni hainaba laibane. Khul asida laifam ani khak leikhura. Aikoigi cherauching makhada laiba kaisibi lekolga asigi u pambi asiga usi yaluragane khul sida phatanungda amuk tholakpusu ye. Upu tomchongnadi hena khangbiramlani. Yaima hingchabigi warida kaisibi lokolgi wariga loina kaukhreda. Hoine sanajawba ngasi nongmani ni leiraga kaisibi lokoldu silusidana mahausa mu kabi yamna phabani. Sanajawbana tada mayamna hainabase chungganbani ko kaisibi lokol sitpa tengmudumadine aidi yawjararoi. Moi ahumdu ujau pambi adugi makhong adu yawri. Uthak aduda hingchabi adudi kanna tumli yaimana u adugi makhongda koina chatpada hingchabi na thadarakpa hameng makok adu thengnei. Kaidi hameng makok nuni siri. Sidi pong sari ne. Aini jingneriba sidi sida oibe. Bubu usibo laitin gadi phajana khurumbirabra. Nahana khurumlabani. Singjangsu tudre. Laini yan bayari hairaba uzauni. Kanana hana singjang thagege sanajawba nang hana thage haibra. Tadana ahalni tadana hana ita thabiru. Hoi phare phare. Tomchawdo kubak anidu suru nairaga ujaw aduda singjang adu choploni yali. Hey. Udu nikpada hingchabi adu makutu phara nomi. Sanajawbudu uthakta hek yenglui. Sanajawbudu yamna ngakna. Yung mukuna drosibo. Tada yengune. Yaima. Yung mukuna drosibo. Yaima do hingchabigi makut aduda munne yengi. Pupo kura somsa thokpiyo. Aina thiragliba poto phangi. Pupo singjang dupiro. Hingchabi adu suminam taba aduda tumna manaton du susut nammi. Yaimana singjang adu chena pairaga hingchabigi makut aduda haijindina langkhalai. Hingchabigi khusa ama patlangna kai. Hingchabi do fuk hogalaklaga khudombi akakpaduda yenglaga haijindina laurai. Aya khudombi kakri. Hingchabi do higalaga yaimada lauraga yengtharai. Sanajawbuga tomchawgadi hingchabi do ubada mapi manglame. Tomchawna yamna kina. Imai bima. Mangna taibangna tawrisiba. Hingchabi do yaimada yenglaga haijindina laushilai aduga ujaw adugi usasingda chongduna chenki. Yaimasu ujaw adu tap launa nablaga kakhatki. Aduga magi singjang aduna hingchabi adu lamaga yali. Hingchabi duna lauraga usasing aduda phanpa chawkal kalaga cheli. Tomchawna sanajawba yaima yaramdrabati ibani se loiramani da ngasidi. Hingchabi du yaimana singjangna lamaga yanbagi usasing adu ina pumtai tairi. Yaimana usa amada tonglaga khangina ngasidi. Thabak tawgi yaimana magi singjang adu usa amada joblawna yansalamlaga hingchabi adu makhong adu taplawna pai. Hingchabi du kanna laurei. Khongsi thado. He angawba khong thado haibine. Yaimana karigina khong thado pukaina. Singjang sina nakhong namase kakthatlage ngasidi. Yaimana singjang adu lami. Hingchabi dudi makhut ani du usa amada kanna yalaga yaimagi mamaida khongpakna lamduna kawri yaimana imani ipana nongmuta maida khupakna setpabu thadri aigi mai sida khongpakna ga kawbu saradana singjanga to nakhuri charamdu melaga hatkedina yaimada chongsilaga hingchabi mamaya du khupakna phak thajile aduga kinaduna amuk so mamit mamai khangdaba makai pangthinda thinjile tomchogo sanajawbuga do maning adu tekthoklaga mayumlomda hotana chengkhre. Tomchawdo maning itektekbu makhai cheli aduga lauri. Ho maingobige ibem chaga chaba hingchabi do yaimana phahore. O yaimagi mama mapa nupi angang chaba hingchabi do yaimana phahore. Mayam yopak singjang thorang tongnaro. Hingchabi halase. Lekai khulgi miyoi singa do hukuptuna chenthoknarakle. Somdana yaimaga hingchabiga du phunabada uthakta una amata pandre. Yaimana thilakpa kin aduna hingchabi aduda palhaudabada unsa singa dusu prok cheche segaiba makhai tekle. Yaimana
Nang ama hatpada asuk kuina matam lawba. Masigi taibang misidi mawang amani. Chalhawbana phadani. Aina mangoda kari lalubagino. Mana ngoda si am sorry siba. Mi jabadi kitang dangai. Sibana halani ai. U amada hekta chongkraki. Iya. Hingchabi na chong duna tongbo usa singado yaimina kinna prok launa thilli aduga te aduga makhada jom launa tasinki yaimina usa achawba ma prok launa theklaga hingchabi aduda lama ga kalli hingchabi duso sire haiduna lawi yaimina karigi siba nangna mi chabada sire lawbra yaima so usa aduna hingchabi aduda padar amuk yansinki sirohe sidibo hanangba Hingchabi do amuk khang balak pangam drama male o khungbo makai kablai. Oi ma, ai sire. Ima, ai sire. Taibang mi angau ba, ai sire ni he. Ai bu thado. Nang bukan ano. Karigi namasi ba. Karigi nabasi ba. Ha. Da khong du pairaga usida haidat kena. Yai mana hingchabi adu da lak tana chongsili aduga hingchabi adu da kin pangthindana thinare. Moi ani du Lekhada purup launa tasinarak lami. Lebak ado pungkai kaire. Yai maga hingchabi gado lebak makhada puna bada loirami. Hauriba u macha sing napi I singmo amata lawba yaramde ado yai manedi hingchabi ado phajana totlami. Yai mana hingchabi do makhong do pairaga manakta hauriba u sing ado da pangthom do thomjili. Pangkanda kansili. Hingchabi do khangba ngamdabadagi yai mada chongsilaga mayana haijindana chiklami. Ungsonglomda hotana chensinki yai madu sormapi holaga ya kadamna chenkre aigi singjangdi oh u mathakta leiramnani yai madu u mathaktagi magi singjang adu laururaga hingchabi na chenkiba maikhairomda tana khirami numidang wairamni yai madu narak mongsongda hingchabi adu koithi thiri hingchabi adudi u mathakta lotba haibasi magi hainabini yai mana narak mongsongda Hingchabi do koithi thibada kuldagi yamna lapthokre. Hingchabi na u mathaktagi yai mada. Hojikti masiga ngabu nupase. Lamna chathokre nisida. Mana chathokre ngisida. Nangi khulse mathanga olhoraki. Hingchabi do u aduda chong duna kullomda changsinkre. Aduga yai maga hingchabi gana naikhairamba udraw adomda ngasidi heloi taretu supaisilagli. Yai masu hingchabi do kau duna chatkibana kaisibila kolomda changsinkre hojidi khulado awaba taba haibadu oigadawre ya changlakpa matamni yai magi khulgi imung amadani nupi macha ama mangolda lai thawmai thali hingchabi do yum adugi thongalda hauba upambi amagi matolda phamlaga angang aduda yengi khungji siba angang chabasi yamna langi nongma khungji siba angang ani hom chanabu hotnaringaida Mama mapa tholaktanane yopak langakpa do kaudri hingchabi du utona duda phamlaga angang aduda munne yengi aduga marai asangbudu tingthoklaga makyat asangbudu lee angang aduna lai khurumlaga yengthorakpada upambida hingchabi adu marai du leklaga munne yenglaga leirambadu ubada angang adu kana lawi hingchabi du ukhada duplangna chungtharaga chenki angang du imungda kaplaga changai mapana kari muktorogini bima Basi, umatunda nupi ama phamawe. Marai chu yam sangi, makya chu yam lawe. Mapa tuna hingchabi ni khangbadagi angang nupi amata mapa thokhan khidre. Thong nang chena lonsinkre. Numidang hingchabi do yum adugi maning mayada ngangang duna chatpa haurakle. Thong nang namba haurakle. He? Thong sidi yam kana lolina. Oh, mi lei bro. Thong hango. Yumadogi miyoi singdi tumin laine angang kapa yaungnarak mama mapana machin mele. Hingchabi na tapna amu hairei. Yum sibu milei bro ha? Minam sina takpadi yamna leire haibani. Thong hango bema aine. Imongdagi yumgi nupado tapna hawgatli aduga thangjau thiringaida hingchabi do yumthakta satlauna chongkhatki. Nupado yumthakta yengi. Oh. Yum thakta ka kara idana bema kigano napale hingchabi do yum thakta gi I singdu hogai re aduga marai do leklaga makok do yum manung de lesela
Sidi Yamina Bema Ho Bema ai lae Sidi khawna kanaro matam mangnabani Hingchabiduna yumthaktagi fallauna chongtharai tanja aduda nupa aduso mai banglauna chukhalai imung adu pungman ngale hingchabidudi matol thokre nupa aduna hingchabigi makokta thongak chai aduna puplauna kansilai hingchabidu makok pairaga kanna lawi ya yam ngamina nangdi nupa aduna thongak chai adu amuk lauraga poplauna amuk kalakpada hingchabi aduna chai adu taplauna mulle nupa aduda amuk mana haijinduna kansile hai nang sunabri yung panganda kansile eme nupa adu sire imungi angang nupi sing adu law khongdana kappe aduba hingchabi aduna luina chathoknami khulgi yumthong singda hingchabi aduna mi mathang mathang chaba horami khul adu mikap mirau kholna nilami heloi sing adu su kapalabugi khonjal adu tabada heloi atombina karino ngasidi taibong mi singse yamna kappe aduga akhoi yare ko upambi asisu loina thudeklamle heloi yai mana asibagi pauje chelibani sisanuda to yeng akhoi upambi ase thudeklam-base moinani u asigi laina waraklibani atombi mafam asida horamba u kaya ama taibang mi makhoina tumda yan khrabani yeng upambi asisu yanba horambagi singjang mami taramne heloi ahaladuna taibang mise yamna phatre narak mongsong sida lakpa khudingma loinamak ngahol-asi inausa imu naimu tahalasi kulomda hingchabina koitan tanabada lekai koiriba nupa naha kharadi mayumda hanjinba kiduna urak warak talotnaba su yaurami ahing adu makhul adu hingchabina ot nairami yaimadu ahing chupa hingchabi adu thibada kaisibi lokolda chairau chingma khongdu yaushilakle Jingdo macha amagi manakta laiba khulgi pukri achauba adu ubada yaima tin kutlauna yodi chakso lamana loire pukri achauba sidagi ising khara thaklaga khonang makhong asida ngakta phamkhigi mahausadi khonang makhong asida lamdaibagi chakayam janabani kumsi jahi sidi hingchabe aduna khulase khuthaklansi halida yaima hingchabe adu ningsinglaga khangsaw amuk sawi nang hatana di toy kana kana akai sibilo kolgi komjawrumda angang hom chalisina lepham sida kaidobu changliba aina somda mi kanana bu honari aduga moina somda mathaya su yamna thaning diba sina karigino angang singasi soidina siba tare yai madu kai sibilo kolomda singjang adu pairaga lae dupa macha ahumdo wari sa saduna kai sibilo kolomda lawi Themba kauba amana peri peri tauduna aidi yumda sukchang changoi adu hingchabi da halakanda changkadi nautomna as adu yam sathi bado akhoi gumba ahum wang bado kanana hapangam deba o adu hapangam ba kanam to tholoi bo themba na aidi ngarang warak tu da adum tumme bo themba na hingchabi da minam da bada hekta khangbani bo adunane mafam honga lotradi akhoi ahumsu mana chakiduini mayamdagi khara angang oiba bungona tanao kaidunu akhoi humna chalise tu kasibilo kolomda bungo yamna kina tale asidati na hansu hingchabina mi chai habane kaidene bungo irak narga sibane dudi nate lairen chule habane ngo lairena kai umaga chai asidi nade kai dinu athaina akhoi pupuna san selingai da akhoi pupugi sanbi amane kaina chage tawbadagi akhoi pupuna kai do tanaraga kai gi mamai do yalaga sampo sajaina ne kai do kalaga ne hatpadagi kaisibi kauki bane hai nauna thembada nangi wari dudi taba ya de thema chaw khroba kai dubu san phuna na chaiduna phat kalaga nangi wari do taba yate tungdagi yai mana noi homna chali dubu kadai dano tayama tu moi ani na kaisi bila kolda changchi haiba themba now lai pham yam kan bani asida kanam changba yade ko noi tare ko ina haise makhoi ani do yai mana kine yinglam laga tumina le yai mana
Matam fatrakansidda noidi sida kaidoba laino. Thembaga naugana ngarang kulda thokiba thaudoksing ado yaimada loina lirame. Yaimana singjang ado kana pairaga. Nangdudi halage dahi. Noi humlo yumda hansi. Angang ahum adusu yaimaga punna makhoiga kulda muhalak lame. Hingchabi dusu mahausagumna usapami aduda kanna tumni tanja aduda heloi taretusu sanaruraga pasilakpa matang oirame. Heloi atombidu urakta salauna pasilakpaga hingchabidu tumlaga leirambadu ubada. Sidi hingchabinina. Mache sing adusu pasilae aduga hingchabi aduda koisilaga. Moi taret ado masamana phara hairaga hingchabi aduda yengli. Heloi halna Inausa, si hato siro. Sisu, ikhogi yingnabani. Aina harisi lalabro inausa. Iche, ay sanaba bilagdi. Halusi, mawansi. Aduga tinkag santi pisase. Masakse, yengbada yam puningi tawrisi. Hingchabidu heloi taret adu nangangnaribadu tabada puklang na hugalai aduga. Moi tareta yenglaga maraidu leklaga ngangi. Noidi heloi nina. Heloi taretu hingchabi manak adudagi khara lapna satpai thoki. Moi taretu huya singdo tumthorei. Aduga mana sing adusu sangtorei. Heloi atombido maya adu kigalai. Aduga makhut ani aduda maibul banglauna kahale. Hingchabido moi tareta nganglaga chongsilai. Moi taret adusu satpai thoki. Aduga heloi atombina hingchabi aduda maibul adu sat kapsili. Hingchabi gi masada maibul na panbada Masada hobo matu sing ado loina chai aduga hingchabi ado makhada phatrak launa tasinki. Hingchabi ado napi marakta tharumaro olaga masada chakli mai ado muthatlaga manakta hobo upambi ama purok launa yamna thuna the. Aduga heloi atombida haijinduna langsilai. Heloi atombi gi makokta uduna pok launa thomi. Heloi taret aduna hingchabi do pharaga tinkang santi phatta haudi sing mayana phaktoklaga namaga pangpida pijarame. Hingchabi dusu kapaga tinkang sing adu sairi heloi atombina hingchabi gi lukhamda khupangna setlauna thajili. Hingchabi du tindu saina heloi atombida peri tawraga yengi. Heloi atombina namidu yengakano namaidu da amuka thajila adi narak mongsong umang wamangda legide haidaga. Aikhoigi sanafam asida manam inamnam thikai kaidorino ha. Hingchabi aduna heloi atombida aina sangbibagi nogi upambise Taibang mina yanjribaningo. Natrabadine nahana yankradabani. Noina saugi hairabasu taibang mida saurujo. Nogi yiknabadi taibang mini. Aduga hingchabi aikhoigi yiknabasu taibang mini. Natra heloigi mache. Heloi haladuna. Hoine. Hingchabi sina hairisisu chumini nausa. Uwa sisu taibang mina yange tawbadagi. Hingchabi sina sangbiribaniko. Hingchabi do nakalda onthoklaga kiki launa noi. Hihi. Hojikti taibang mi haiba jase. Tumna mangalage do. Hihi. Heloi atombina hingchabida. He, nang noido kaigino. Ichi hal, hingchabi se, khatrak amadi yawi ko. Masak asina ne atombi. Masaki adum thijaduna lairabani. Ichi, asomda uthoga noisidi. Nokpo uramuyi, kapo urangani atombi. Masak sina nokpo manbani. Heloi mari subina. Aidi doko malibo. Heloi manga subina. Nate kapini magisi. Heloi ohum subina. Aidi noksunopa kapsu kapa malibo. Heloi yai mana. Noi mayam gido loina soire. Magise kamno goidoini. Heloi ahaladuna. Yare to. Hingchabi. Hingchabi do heloi ahaladuda haifet higalaga. Ihi. Kaino ichi hel. Sana tombina. Chalo he, khuthi duga, ichi hal kaina. Nang maibul sina thomo raha. Heloi ahaladuna hingchabi da. Kari haininge hingchabi. Hingchabi do haife noklaga. Aikhoi tinarasi. Ai noigi use adum sangbigi. Ado, aikhoi tinarasi ba. Heloi atombi aduna. Khatrak yam haye basi hingchabi se. Hingchabi na heloi taret ke ujaw ado sangbigi haibadagi. Heloi taret na hingchabi do taibang mi sangnanaba lehelame. Numi kharanigi matungdani yaimana hingchabi thengnarakpada hingchabiga phunabagi warising. Tomchauga sanajawbugana mi khudingda libadagi
ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯌꯥꯏꯃ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯏꯃ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒ ꯐꯨꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯏꯃ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯤꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯂꯩꯀꯥꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯠ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯏ ꯐꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯟ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯃꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯌꯥꯔꯦꯛꯐꯝ ꯎꯖꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯝ ꯃꯆꯥ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯔꯤꯜꯒꯤ ꯁꯣꯏꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯡꯒꯣꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯔꯨꯝ ꯂꯣꯛꯁꯤꯔꯥ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯎ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯇꯨ ꯇꯜꯂꯤ ꯀꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯎ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯝꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯐꯨꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯏꯅꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯒꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯀꯨꯝꯊꯧ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯈꯪꯗꯦꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯔꯩ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯠꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯏꯉꯣ ꯑꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯎꯁꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯁꯤꯗ ꯎ ꯃꯁꯥ ꯂꯥꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯨꯐꯖꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯪꯉꯦꯕꯣ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯨꯐꯖꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯏꯆꯜ ꯅꯪ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯎꯁꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯛꯄꯤꯌꯣ ꯑꯣ ꯁꯤꯔꯣ ꯊꯤꯔꯥꯏꯒ ꯆꯥꯅꯤ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯜ ꯎ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯦꯛꯊꯔꯛꯎꯔꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯗꯨ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯠ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯀ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯀ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯂꯥ ꯑꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯗꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯀ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯂꯥꯒ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯣꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯦ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯗꯨ ꯎ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯈꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯣꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯔꯪ ꯑꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯄꯤꯒ ꯁꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡ ꯈꯥꯗꯨ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯜꯂꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯉꯥꯔꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯁꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯉꯤꯁꯦ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯁꯨ ꯇꯔꯪ ꯃꯔꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯎ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯨꯈꯠꯂꯒ ꯎꯗ ꯅꯞꯄ ꯇꯤꯡꯈꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯄꯤꯗ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯁꯦ ꯇꯨ ꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅ ꯃꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯁꯦ ꯌꯥꯏꯍꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯉꯤꯌꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯁꯨ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯤꯡꯒ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯦ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯣ
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯈꯨꯟꯖꯦꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯀꯅꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯅꯣꯛꯏꯁꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯥꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯕꯗ ꯀꯟꯖꯥꯒ ꯌꯥꯎꯔ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯤꯟ ꯄꯤꯖꯔꯤꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯏꯆꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯃꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤꯅꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯕꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯃꯈꯥꯗ ꯏꯟꯊꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔ ꯑꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯨꯔꯨ ꯍꯨꯔꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯆꯥꯔꯨꯔꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯟ ꯍꯣꯏꯔꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯨꯕ ꯏ ꯐꯥꯜꯂꯨꯕ ꯁꯤꯡ ꯆꯜꯂꯨꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯁꯟꯄꯣꯠ ꯈꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯏꯃꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯐꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯒꯅ ꯐꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯈꯨꯟꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯁꯝꯄꯣꯛ ꯈꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨꯁꯨ ꯀꯞꯄꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯝꯄꯣꯛ ꯈꯣꯏꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯏꯕꯣ? ꯌꯥꯏꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥ? ꯌꯥꯏꯃ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯦꯅꯦꯍꯦ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯁꯟ ꯑꯅꯤ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯥꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯏ ꯕꯪ ꯍꯧꯏ꯫ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯀꯛ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯗꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯟꯅ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯈꯨꯆꯦꯜ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒꯗꯣ ꯂꯧꯔꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯗꯤ ꯎꯝꯁꯥꯏ ꯁꯥꯏꯒꯦ ꯍꯤꯍꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯏꯔꯒꯦꯗ ꯍꯤꯍꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯕꯣꯏꯇꯣꯟꯒꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯌꯥꯠ ꯑꯔꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯁꯥꯏ꯫ ꯑꯁ ꯃꯁꯝꯁꯦ ꯌꯥꯔꯛꯇ ꯆꯪꯉꯤ ꯏꯍꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯔꯛꯇꯒꯤ ꯁꯝꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯀꯣꯔꯐꯨꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯒꯟꯗ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯌꯥꯠꯇꯨ ꯀꯥꯔꯒ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯒ ꯍꯩ ꯌꯥ! ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯗꯨ ꯖꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ? ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯐꯨꯔꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦ ꯃꯣꯏꯃ ꯁꯤꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯨ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯇꯠꯄꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯅ
ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯝꯃꯒ ꯌꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯒꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯇꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯎꯞꯄꯒ ꯇꯥꯏ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗ, "ꯗꯥꯗꯥ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ?" "ꯍꯦꯔ ꯏꯕꯣ, ꯄꯥꯡꯃꯟꯗꯦꯗ, ꯂꯕꯨꯛ ꯂꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯗꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯍꯥ?" ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯐꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯂꯥꯛꯇ ꯆꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯂꯣꯡꯈꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯅ, "ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ." ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯀꯞꯄꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ, ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯅꯪ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯅꯦ." "ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯇꯨ ꯑꯆꯥ, ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯀꯩꯅꯣ." ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯕꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯏꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯪꯂꯥꯎꯗ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯄꯝꯃꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯪꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯏꯃꯕꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯁꯤꯕꯤ ꯂꯧꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯅꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫